Jadi andorang so mangkatai hita amangboru, santabi. Didok hamu nangkin asa marsiadop-adopan hita, alai sai mereng abu i. Dison ma jo amangboru, santabi amangboru. Oh, jadi ma jo. I do tulang ate. Ai ahu nangkaning, ndang mungkin tahe apala ahu hupajuhut bolon on ninna rohangku. Ai molo. Jadi hama mandok na dison ma ho bapa. Mauliate ma di Tuhan. Mauliate ma di loloan bolon amanta raja inanta soripada. Di hita na marhula marboru Raja Sinaga. Ia nunga hundul hita tutu di atas amak tiar, pangidoan tu Amanta Debata. Tiar ma antong panggabean, tiar nang parhorasan. I ma tutu tulang. Pangidoan ni Amanta di hita na marhula marboru. Di jolo jabu na marampang na marjual, sigomgom nasa pangisina. Amangboru, nangkin dipasahat hamu sipanganon na tabo tu hami. Nunga bosur hami manganhon indahan las na pinasahatmuna dohot juhut na marsaudara. Sombu uasnami minum aek sitiotio na tinahuan ni pamoruonmuna. I ma tutu. Mauliate ma amangboru. Sai tiurtiur ma angka pansarian di hamu. Sai tamba angka parsaulian. Asa boi muse tu joloan ni ari on, boi umbalga sian i bahenonmu laho mangadopi hami saluhutna nasa hulahulamuna. Di sipanganon naung huparsaulihon hami amangboru, tung disi do tabona, disi do nang tonggina. Didok hata ni natuatua, bagot do na marhalto, dolok do anggo na marrobean. Horas-horas ma hami saluhutna angka hulahulamuna na manganhon. Asi roha ni Tuhan, ditumpak ma di hamu angka amangborunami na mangalean. I ma tutu rajanami. Ia di tingki on nunga dipaborhat hamuna pinggan panungkunan. Asa manungkun barita na uli ma on tutu, manungkun barita gabe di ulaonta di ari sadari on. I ma na marisihon parbue pir, parbue siribur-ribur. Didok hata ni natuatua nang pangidoan tu Amanta Debata. Pir ma inna pongki, bahul-bahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna angka amangborunami saluhutna, sai tu lujuna ma angka pansamotan. I ma tutu rajanami. Dohot napuran tiar, napuran sirara uruk, hasoloman ni angka inanta soripada. Sai mulak rata ma antong angka pasupasu na pinasahat ni Amanta Debata di hamu angka amangborunami. Napuran mauliate ma on, mauliate ma di Tuhan. Nunga boi hita marsiadopan bohi di sangkap naung tasangkapi di ari naung salpu i. Dohot ringgit na marmata na tinopa ni pamarenta, sipalas roha ni dakdanak sahat tu na matua. Didok natuatua, pinantikhon hujur ma di topi ni tapian. Tu dia hamu angka amangborunami, namborunami mangalangka, sai tusi antong dapotan parsaulian. I ma tutu rajanami. Pasahat hamu pinggan panungkunan on, na manungkun barita gabe, manungkun barita angka silas ni roha ma on antong di hita na marhula marboru. Asa dia ma langkatna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna, na laho sipeopon ni roha, na laho sibegeon ni sipareon, tung tangkas ma amangborunami marboaboa. Mauliate ma di Amanta na martua Debata. Parjolo ma hita mandok mauliate tu Debata, di denggan ni basana dohot asi ni rohana, antong na mangunot na sangudutna. Boi dope hita mardompak bohi apala tonga di bagasan tingki on. Rajanami, raja ni hulahula. Didokkon hulahula i nangkaning, nunga sagat hamu na marlompan, jala bosur hamu na mangan, jala sagat hamu i ma di aek sitiotio na hutamangan. Molo hami mandokkon i rajanami raja bolon, ndang sadia dope i na hupatupa hami. Alai sai martangiang ma hamu tu Amanta na martua Debata, asa ditambai di hami pasupasuna, asa gabe ma na niulu tangannami, sinur ma nang pinahanami, asa boi tu joloan ni ari on dumenggan sian i na laho Bahenon nami pasangaphon hamuna di hamuna hulahula. Emma tutu. Asa dapot ma tutu songon nidok ni situatua. Asa tintin na tinopa ma hotang bahen langgona. Tung songon i pe sipanganon na boi hupatupa hami raja nami. Sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Ia hata ni sipanganon ni rajangku. Panggabean parhorasan. Gabe ma tutu siangkup ni na horas di panggabean parhorasan na pinaboamuna. Amangboru, andorang so hutangkasi hami, nangkin di las ni rohamuna huparsaulihon hami juhut na marsaudara. Gabe. Tung las do roha nami amangboru pasahathon dengke tu hamuna, dengke na ganjang, dengke simudurudur, dengke na mandilat di batu. Amangboru, songon i pe nangkin dengke na hupasahat hami, ndang na mangkulit hami amangboru, ate. Alai molo tung na mangkulit pe, mangasi ma Amanta Debata, ganda ma na hinoli. Pos rohamu tu joloan ni ari on. Ndang hadiga i pudi ni silas ni rohanta on martamba angka na uli na denggan. Boi muse patupaon nami umbalga jala umhabosei ni dengke tu hamuna. Didok natuatua, asa tintin do na tinopa, golanggolang do bahen langgona. Songon i pe nangkin dengke simudurudur, dengke sahat, dengke sitiotio na hupasahat hami tu hamuna. Tuhanta do manggohi godang angka pinasuna. Emma tutu raja nami. Amangboru nami, ro hamu san. Halo. Ia marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Tampak songon na hundul ninna, udur songon na mardalan. Di panggabean parhorasan i amangboru, ia tampak ninna uju Purba, tangkas uju Angkola. Nunga tangkas hita on saluhutna maduma, tumangkasan ma anggo na mamora. Di sitangkas ni panggabean parhorasan na pinaboamuna dohot na naeng sipaboaonmu tu hami, tung tangkas ma amangboru nami marboaboa. Gabe ma jala horas di hamuna hulahula nami. Nangkin raja nami, raja ni hulahula, di na ro hamu pasahathon indahan na las dohot dengke na mokmok. Asa las ma tutu roha ni daging nami, las ma roha ni nang tondi nami. Jala songon i ma dengke simudurudur naung pinasahatmuna. Didila do ianggo daina, ditolonan do ianggo tonggina. Asa dapot ma songon nidok ni natuatua, asa bagot ma na marhalto, dolok ma na marrobia. Horas ma raja i na mangalehon, tu gandana ma di hami na manjalo. Emma tutu amangboru. Marangkup do tutu na uli, mardongan do na denggan. Siangkupna songon na hundul, sidonganna songon na mardalan. Asa tangkas ninna uju Purba, tangkasan uju Angkola. Asa tangkas hita na maduma, tumangkasan ma dung na mamora. Emma tutu. Raja nami, raja ni hulahula. Gabe amangboru. Ulos hamu ajo hami stok tu marturituri tu hamuna hulahula. Gabe. Jadi naung salpu raja nami, di na ro ma ianakhon nami tu huta ni raja i. Di na ro nasida pajumpang ma dohot boru ni raja i. Nung pajumpang, ro ma ianakhon nami, didok ma tu hami, bapa, ianggo ahu mangoli nama nunga adong be na naeng pasogit bolonku, i ma boru ni raja i marga Manurung. Mauliate ma di Tuhan. Molo dung do songon i anaha, antong boan ma tu bagasta on. Dung diboan nasida raja nami, huparja hami jala hupasahat hami ma tu huria. Dung hupasahat hami tu huria jala huparja hami, ro hami mandapothon bagas ni raja i. I ma di na laho manungkun somba ni adat nami dohot somba ni uhum nami na raja nami. Molo sibahenon nami do, ndang na sadia alai. Ala huboto hami do di hamuna hulahula marga Manurung na burju marboru. Jadi di tingki ma raja nami di na ro hami tu bagasmuna, las disi ma tahatai, i ma taringot tu somba ni adat nami dohot somba ni uhum nami. Jala di bagasan sadari on ma naung taudurhon nangkaning anak nami na gabe helamu, borumuna na gabe parumaen nami, di na manjalo pamasumasuon parbagason sian bagas joro ni Tuhanta i marhitehite naposona. Jala di bagasan tingki on ma na raja nami, pasahaton nami ma somba ni adat nami, somba ni uhum nami tu hamuna hulahula nami marga Manurung. Molo tung pe ninna manungkun raja i, i ma sungkunna, i ma boana, botima di hamuna raja i raja Manurung. Goarna amangboru? Jala adat na gok. Jala adat na gok. Mauliate amangboru. Las roha nami amangboru. Ndang marisuang halojaon nami, nantoari jam 1 hami borhat sahat jam 8 di hutanta na uli on. Gabe. Marngiluti daging alai di tingki on mambege alusmuna tung las do roha. Anggiat ma diramoti Tuhan hami annon mulak amangboru ate. Gabe ma tulang. Hamu di hutanta on. Didok na tuatua, nunga pitu lili nami paualu jubia nami. Nunga tung uli. Jala on ma haroan na pinaboa ni nipi ni angka nantulangmuna on. Ai na sabulan na lewat amangboru, sai holan na marnipinipi do angka nantulangmuna on. Dipaboa tu hami. Las roha nasida, on ma na pinaboa ni nipi nami. Ai nunga adong anakmuna na gabe pangalualuan ni boru nami i, laho ro ma hape manggohi hajuk nami.